Puilano Haping TV naitongnai joto khapang dao tei bukhuk songno haino hai Haping TV ni koktwma o jotono lamsogo. Koktwma rok wngkha thangnai 9 tarik 4 mas 2023 ni salmarini horni 9ta PM tammani jorao takhuk Robi Choron Debbarma ni nukhungo Sopon Debbarma bo khoroksa ration dealer, bo horni 9ta PM tammani jorao takhuk Robi Choron Debbarma ni nukhungo thangwi chuwak nwngnani hinwi thangmani. O jorao takhuk Robi Choron Debbarma hwnkhe bwsa bwtwi twiwi, bihik bwsano twiwi kam khai phaiwi nogo mai chawi akonwi thuwi tongmani. O joraono Sopon Debbarma thangwi sochaimani, bwsa gadi nok malikrok chuwak nwngnani phaio noknoro hwnwi. Phiyaba o jorao takhuk Robi Choron Debbarma Sopon Debbarmano nok doga phiyogwi rikha. O jorao Sopon Debbarma saka, "Thangdi, nwng chuwak kisa painai di." Aphuru takhuk Robi Choron saka, "Ang tabuk thangman glak, ang samungni phaimani lengjak, tabuk se ang nogo haphaiwi mai twi chawi rokowi tongmani," hinwi samani joraono, "Thangna ba nwng kisa pai riphaina ba," hinwi thangmani. Phiyaba o jorao takhuk Robi Choron Debbarma bini kok khwnawino ma thangjakha chuwak naharwi riphainani hinwi horni 9ta tammani jorao. Aphuru takhuk Robi Choron Debbarmani nogo Sopon Debbarmani logi tei khoroksa tongo, tei khoroksa hwnkhe nogo phone khaijakha hinwi nogo thangwi paikha. Hwnkhe o jorao Sopon Debbarma simingno takhuk Robi Choron Debbarma bihik. Paithago Champahawar amchaini political thwngwi tongnai nangnai soknai netarok borokni nukhungo thang bachama bai tini Sopon Debbarma mungri FIR wngkha tai case swnamjakha. O case ni bisingtwi Sopon Debbarma romjakha. Romjakmani yagulo bono miya Khowai Dorbar nok kotoro bono rohorjakha hinwi koktwma saimankha. Naitongdi choya kwrwi Haping TV ni bisingtwi o mangpilino. Bureau Report, Haping TV.